Сыктывкар, Усинск, Ухта, Удора, Княжпогост районъяс эштӧдісны киссьӧм оланінысь вуджӧдан удж. Сёрниыс мунӧ керкаяс йылысь, мый шулісны аварийнӧйӧн 17-ӧд воӧдз. Мукӧд муниципалитетъяслы колӧ эштӧдны выль оланінъясӧ вуджӧдӧм 24-ӧд воӧдз. Стрӧитчан ӧдъяс содтасны. Таво мӧвпалӧны 240 сюрс квадрата метра сдайтны. Кар-районъяс сӧвмӧдан уджтас подулын лӧсьӧдӧма торъя реестр. Тайӧ прӧст участокъяслӧн список, кӧні позьӧ кыпӧдны выль керкаяс да вуджӧдны сэтчӧ чередын сулалысь да киссьӧм оланінъясысь йӧзӧс. Что такое комплексное развитие территории, в таком случае в нашем понимании, да? Их ровно два закона это дело разделяют. Это развитие застроенной территории и снос, да? Развитие незастроенной территории, то есть это избежание точечной застройки. Всё. Ничего другого в этом нет. Как только начались разговоры о комплексном развитии территории, выяснилась вообще вещь интересная. Ухта выдала незастроенную территорию, зато сносить нечего. Ну, просто потому, что нет у них этого ветхого аварийного жилья в том объеме, которое подошло бы. С другой стороны, куча ветхого аварийного жилья, которое надо сносить, и нет свободных территорий, на которых можно было бы начинать, куда, собственно говоря, расселять людей. Сыктывкарын мӧвпалӧны кыпӧдны выль район, мый меститчас Октябрь шӧр туй да Катаев улич туй вежын. Ӧні сэні 15 сюрс квадрат метра пасьта киссьӧм оланін. 28-ӧд воӧдз администрация мӧвпалӧ найӧс выльмӧдны. Вот эту идею и вот именно этот проект, первый в городе Сыктывкаре, Республики Коми, необходимо реализовать до 28-го года включительно. И я поясню, почему мы сегодня также об этом будем говорить, поскольку крайний срок расселения граждан из домов, которые признаны аварийными, в том числе в этом квартале, это 2028 год. Поэтому мы к этому времени уже, конечно же, хотели бы, чтобы все мероприятия были четко спланированы и реализованы. Колян во стрӧитчан ӧдъяс ёна ньӧжмисны материал донсялӧм вӧсна. Но республикалы воис отсӧг федерацияысь, мед ас кадӧ нуӧдны удж киссьӧм оланінысь йӧзӧс вуджӧдӧм кузя. Татшӧм отсӧгыс Москваысь вичмыліс сӧмын 40 регионлы, ми на пӧвстын.